Ийээ, тоҕо бу гиэрбэҕэ мамонт ойуута ойууламмытый? Хайа, билбэккин дуо, дьэ оччоҕо иһит, уруут-урут Березовка бөһүөлэгэр биир эбээн булчута тыаҕа бултуу сылдьан арай туох эрэ бэрт дьикти, сиртэн быга сытарыгар түбэспит. Хайа, бу тугуй? Оо, айыым таҥарам, Һэлии муоһа дуу, бу алдьархайы хайдах хайдаҕый, хайыах баҕайыный, тоҕо көстүбүтэ буолуой, сыттын чэ, сылбаппын, бэйи ыл диэн көстүбүтэ буолаарай, аны айылҕам миэхэ анаан көрдөрбүтүн ылбакка хомотуом эбээт, бээ-бээ, хайыах-хайыах баҕайыный, чэ, бачча сырыттахпына көстүбэт этэ, онон көрбүччэ-булбучча ылыахха дуу Бу муоһун тоһокуйун атыыһыкка илдьэн көрдөрөр, атыыһыт биллэн турар соһуйар, үөрэр, хантан булбутун ыйыталаһар уонна сонно бу сэдэх булумньу туһунан ыраах куоракка биллэрэр. Оччотооҕуга сырыы-айан мөлтөх кэмигэр булумньуну үөрэтэ нуучча экспедициялара айаннаан кэлэллэр. Кэлэн муос булуллубут сирин чинчийэн көрөллөр уонна хаһыы үлэтин ыыппытынан бараллар. Манна маамат муоһа эрэ буолбакка, бүтүн бэйэтэ баара биллэр. Түүлүүн, эттиин-сиинниин бүүс-бүтүн маамант былыр үйэҕэ өллөр даҕаны туга да энчирээбэккэ булуллубута. Биһиги тыйыс айылҕабыт ирбэт тоҥ мууһа бэркэ диэн харайбыт эбит. Мааманы сиртэн хостуурга элбэх үлэ ыытыллыбыта, элбэх киһи тардыллыбыта. Ирбэт мууһу ириэрээри кутаалары оттубуттара, сирэй эрдэҕинэ наар күрдьэҕинэн хаһан 8 миэтэрэ дириҥҥэ сытар олохтоохтор ааттыылларынан уу оҕуһун хаһан таһаарбыттара. Аны булумньуларын таба наартатыгар ууран ыраах айаҥҥа аччатар үлэ ыытыллыбыта. Бүтүн мааманы учуонайдар ыйыыларынан сэрэнэн, аччатан, 22 наартаҕа батаран ыраах айаҥҥа туруммуттара. Оттон ол мааман билигин Санкт-Петербурдааҕы зоология музейыгар экспонат буолан турар. Саха сирин Халыматын аатын ааттата дьон-сэргэ биһирэбилин ыла турар. Ол иһин сэдэх булумньубутунан киэн тутта куораппыт гиэрбэтин дьаралыга ити мааман тойуута буолар. Ээ, сөп. Билигин мин дьэ өйдөөтүм тоҕо гиэрбэбит мамонт ойуулааҕын. Оттон эһиги оҕолоор, дойдугут гиэрбэтин ойуута туох остуоруйалааҕын билэҕит дуо?